Pennod 30. Gwna hefyd allor i arogyldarthu arogyldarth o goed sut y gwneud i hi, yn gyfydd ei hyd ac yn gyfydd ei lled, 4 ongl fydd hi, ac yn 2 gyfydd ei hychder, ei chyrn fyddant o'r un. A gwisg hi ag air coeth, ei chefn a'i hystlysau o amgylch a'i chyrn, ac gwna hefyd iddi goron air o amgylch. Ac gwna iddi 2 fodrwy air oddi tan ei choron, wrth ei 2 gongl, ar ei 2 ystlys y gwneud hwynt, fel y byddant i wisgo am drosolion i'w dwyn hi arnynt. A'r trosolion a wneud i o goed sitym, a gwisg hwynt ag air. Ac osod hi o flaen y wahanlen sydd wrth arch y dystiolaeth, o flaen y drigareddfa sydd ar y dystiolaeth, lle a cyfarfyddaf a thi. Ac arogyldarthed Aaron arni arogyldarth llysieuog bob bore, pan daclo efe y lampau, yr arogyldartha efe. A phan oleuo Aaron y lampau yn y cyfnos, arogyldarthed arni arogyldarth gwastadol ger bron yr arglwydd trwy eich cenedlaethau. Nac offrymwch arni arogyldarth dieithr, na phoeth offrwm, na bwyd offrwm, ac na thyweltwch ddiod offrwm arni. Ac gwnaed Aaron gymod ar ei chyrn hi unwaith yn y flwyddyn, a gwaed pech aberth y cymod, unwaith yn y flwyddyn y gwna efe gymod arni trwy eich cenedlaethau. Sancteidd olaf i'r arglwydd yw hi. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses, gan ddywedyd, pan rifech feibion Israel dan ei rhifedi, yna rhoddant bob un iawn am ei einioes i'r arglwydd, pan rifer hwynt, fel na byddo pla yn ei plith, pan rifer hwynt. Hyn a ddyru pob un a elo dan rif, hanner sicl yn ôl sicl y cyseger. 20 gera yw y sicl, hanner sicl fydd yn offrwm i'r arglwydd. Pob un a elo dan rif, o fab I geinmlwydd ac uchod, a rydd offrwm i'r arglwydd. Ni rydd y cyfoethog fwy, ac ni rydd y tlawd lai, na hanner sicl, wrth roddi offrwm i'r arglwydd I wneithu'r cymod dros eich uneidiau. A chymer yr arian cymod gan feibion Israel, a dod hwynt I wasanaeth pabell y cyfarfod, fel y byddant yn goffadwriaeth I feibion Israel ger bron yr arglwydd, I wneithu'r cymod dros eich uneidiau. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, gwna noi bres a'i throed o bres I ymolchi, a dod hir rhwng pabell y cyfarfod a'r allor, a dod yn ddiddofr, a golched Aaron a'i feibion ohoni ei dwylo a'i traed. Pan ddelont I babell y cyfarfod ymolchant a dofr, fel na byddont feirw, neu pan ddelont wrth yr allor I weini, gan arogyldarthu aberth tanllyd i'r arglwydd. Golchant ei dwylo a'i traed, fel na byddont feirw. A bydded hyn iddynt yn ddeddf dragwyddol iddo ef ac i'w had trwy ei cenedlaethau. Yr arglwydd hefyd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, cymer I ti ddewis lysiau, o'r myr pyr, bwys 500 sicl, a hanner hynny o'r cinnamon peraidd, sef pwys 120 o siclau, ac o'r calamus, peraidd, pwys 120 o siclau, ac o'r casia, pwys 500 o siclau, yn ôl sicl y cyseger, a hun o olew olewydden. A gwna ef yn olew eneiniad sanctaidd, yn enaint cymysgadwy o waith yr apothecari, olew eneiniad sanctaidd fydd efe, ac eneinia ag ef babell y cyfarfod ac arch y dystiolaeth. Y bwrdd hefyd a'i holl lestri a'r canhwyllbren a'i holl lestri ac allor yr arogyldarth, ac allor y poeth offrwm a'i holl lestri a'r noi a'i throed, a chysegra hwynt fel y byddant yn sanctaidd olaf, popeth ac yffyrddo a hwynt a fydd sanctaidd. Eneinia hefyd Aaron a'i feibion a chysegra hwynt I offeriadu I mi. A llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd
olew eneiniad sanctaidd a fydd hwn i mi trwy eich cenedlaethau, nac eneinier ag ef gnawd dyn, ac ar ei waith ef nawnewch ei fath, sanctaidd yw, bydded sanctaidd gennych. Pwy bynnag ag ymysgo ei fath, ar hwn arroddo ohono ef ar ddyn dieithr, a dorri'r ymaith oddi wrth ei bobl. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses, cymeret i lysiau peraidd, sef stacte ac onica ac galbanum, a llysiau hyn a thys pyr, yr un faint o bob un. Ac wna ef yn arogl darth, arogl ber o waith yr apothecari, wedi ei gyd dymheru, yn byr ac yn sanctaidd. Gan giro, cyr yn fan beth ohono, a dod ohono ef ger bron y dystiolaeth o fewn pabell y cyfarfod, lle y cyfarfydda fath i. Sancteiddiola fydd fe i chwi. A'r arogl darth awnelech, nawnewch i chwi eich hunan ei fath ef, bydded gennyt yn sanctaidd i'r arglwydd. Pwy bynnag awnel ei fath ef, i arogli ohono, a dorri'r ymaith oddi wrth ei bobl. Pennod 31. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, gwel mi a elwais wrth ei enw ar Besalil, fab Uri, fab Hir, o lwyth Jiwda. Ac a'i llenwais ef ag ysbryd Duw, mewn doethineb ac mewn deall ac mewn gwybodaeth hefyd ac ym mhob rhyw waith, i ddychmygu cywreinrwydd, i weithio mewn aer ac mewn arian ac mewn pres, ac mewn cyfarwyddyd i osod meini ac mewn saerniaeth pren, i weithio ym mhob gwaith. Ac wele mi aroddais gydag ef Aholiab, fab Achisamach o lwyth Dan, ac ynghalon pob doeth o galon, yr choddais doethineb i wneithir yr hyn oll a orchmynais wrthyt. Pabell y cyfarfod ac arch y dystiolaeth, a'r drigareddfa ar hon sydd arni, a holl lestri y babell. A'r bwrdd a'i lestri, a'r canhwyllbren pyr a'i holl lestri, ac allor yr arogl darth, ac allor y poeth offrwm a'i holl lestri, a'r noi a'i throed. A gwisgoedd y weinidogaeth, a'r gwisgoedd sanctaidd i Aron yr offeiriad, a gwisgoedd ei feibion ef i offeriadu ynddynt. Ac olew yr eneiniad, a'r arogl darth peraidd i'r cysegr, a wnant yn ôl yr hyn oll a orchmynais wrthyt. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, llefara hefyd wrth feibion Israel, gan ddywedyd, diau y cedwch fy sabothau, canes arwydd yw rhyngo fi a chwithau, trwy eich cenedlaethau, i wybod mae my fi yw'r arglwydd sydd yn eich sancteiddio. Am hynny, cedwch y saboth, o blegid sanctaidd yw i chwi. Llwyr rodder i farwolaeth yr hwnnau halogo ef, oherwydd pwy bynnag awnelo waith arno, torri'r ymaith yr enaid hwnnw o blith ei bobl. 6 diwrnod y gwneir gwaith, ac ar y 7fed dydd y mae saboth gorffwystra sanctaidd i'r arglwydd. Pwy bynnag awnelo waith y 7fed dydd, llwyr rodder ef i farwolaeth. Am hynny, cadwed meibion Israel y saboth, gan gynnal saboth trwy ei cenedlaethau, yn gyfamod tragwyddol. Rhyngo fi a meibion Israel, y mae yn arwydd tragwyddol. Mae mewn 6 diwrnod y gwnaeth yr arglwydd y nefoedd a'r ddaear, ac mae ar y 7fed dydd y peidiodd, ac y gorffwysodd fe. Ac fe aroddodd i Moses wedi iddo orffen llefaru wrtho y mynydd Seinai, 2 lech o dystiolaeth, sef llechau o gerig wedi ei hysgrifennu a bys Duw. Pennod 32. Pan welodd y bobl fod Moses yn oedi dyfod i weired o'r mynydd, yna yr ymgasglodd y bobl at Aron, ac y dywedasant wrtho, cyfod, gwna i ni ddiwiau i fyned o'n blaen, canes y Moses hwn, y gŵr andig ni i fyny o wlad yr Aifft, ni wyddom beth a ddaeth ohono. A dywedodd Aron wrthynt, tynnwch y clust lysau aer sydd wrth glistiau eich gwragedd a'ch meibion a'ch merched, a dygwch ata fi.
A'r holl bobl a dynasant y Crist lysau aer oedd wrth ei Cristiau ac ei dygasant at Aron. Ac efe ei cymerodd o'i dwylo ac ei lluniodd a chyn, ac ei gwnaeth yn llo tawdd, a hwy a ddywedasant, dyma dy ddiwiau di Israel, yr haiath ddig di i fyny o wlad yr Aifft. A phan ei gwelodd Aron, efe a adeiladodd allor ger ei fron nef, ac Aron a gyhoeddodd ac a ddywedodd, y mae gwyl i'r arglwydd y fory. A hwy o godasant yn fore drannoeth, ac a offrymasant boeth offrymau, ac a ddygasant a berthau hedd a'r bobl a eisteddasant i fwyta ac i yfed, ac a godasant i fyny i chwarae. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, cerdda, dos i weired, canes ymlygrodd dy bobl a ddygais di fyny o dir yr Aifft. Buan y ciliasant o'r ffordd a orchmynais iddynt. Gwneithant iddynt lo tawdd, ac addolasant ef, ac aberthasant iddo. Dywedasant hefyd, dyma dy ddiwiau di, Israel, yr haiath y gasant i fyny o wlad yr Aifft. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses, gwelais y bobl hyn, ac wele pobl war galed ydynt. Am hynny yn awr, gad i mi lonydd, fel yr enyno fy llyd yn ei herbyn, ac y difethwydd hwynt, a mi athwnaf di yn genhedlaeth fawr. A Moses a ambiliodd ger bron yr arglwydd ei dduw, ac a ddywedodd, pa ham arglwydd yr enynad iddi gofaint yn erbyn dy bobl, yr hai a ddygaist allan o wlad yr Aifft, trwy nerth mawr a llaw gadarn. Pa ham y caiff yr eiftiaid lefaru, gan ddywedyd mewn malais y dygodd efe hwynt allan, i'w lladd yn y mynyddoedd, ac i'w difetha oddi ar wyneb y ddeiar. Tyro oddi wrth angerdd dyddi gofaint, a bydded edifar gennyt y drwg am y cennais dydd bobl. Cofia Abraham, Isaac ac Israel dyweision, yr hai y tyngais dwrthynt i ti dy hun, ac y dywedais dwrthynt mi a amlhaf ei chad chwi fel ser yn efaith, a'r holl wlad yma yr honna ddywedais a roddaf ei chad chwi a hwy ei hetifeddant byth. Ac edifarhaodd ar yr arglwydd am y drwg a ddywedasau e fe y gwnau i'w bobl. A Moses a drodd ac a ddaeth i weired o'r mynydd, a dwy lech y dystiolaeth yn ei law, y llechau a ysgrifenasid o'i dau dŷ, hwy a ysgrifenasid o bob tŷ. A'r llechau hynny oedd o waith Duw, yr ysgrifen hefyd oedd ysgrifen Duw yn ysgrifenedig ar y llechau. A phan glywodd Joshua sŵn y bobl yn bloeddio, efe a ddywedodd wrth Moses, y mae sŵn rhyfel yn y gwersyll. Yntau a ddywedodd, nid llais bloeddio am oruchafiaeth, ac nid llais gweiddi am golli'r maes, ond sŵn canu a glywa fi. A bu wedi dyfod ohono yn agos i'r gwersyll iddo weled y llo a'r dawnsiau, ac enynodd digofaint Moses, ac efe a daflodd y llechau o'i ddwylo, ac ei torodd hwynt i slaw y mynydd. Ac efe a gymerodd y llo am wneithent hwy, ac ei llosgodd a thân, ac ei malodd yn llwch, ac ei tunodd ar wyneb y dofr, ac ei rhoddes i'w yfed i feibion Israel. A dywedodd Moses wrth Aron, beth a wnaeth y bobl hyn i ti, pan ddygais arnynt bechod mor fawr. A dywedodd Aron, nac enyned i gofaint fy arglwydd, ti a adweinos dy bobl, mae ar ddrwg y maent. Canes dywedasant wrthyf, gwna i ni ddiwiau i fyned o'n blaen, canes y Moses hwn, y gŵr andig ni i fyny o wlad yr Aifft, ni wyddom beth a ddaeth ohono. A dywedais wrthynt, i'r neb y mae aer, tynnwch ef, a hwy ei rhoddasant i mi, a mi ei bwriais yn tân, a daeth y llo hwn allan. A phan welodd Moses fod y bobl yn noeth, canes Aron a'i noethasau hwynt i'w gwaradwyddo ymysg ei gelynion. Yna ysafodd Moses ymhorth y gwersyll, ac a ddywedodd, pwy sydd ar dŷ'r arglwydd? Deied ata fi, a holl feibion lefi am gasglasant ato ef. Ac efe a ddywedodd wrthynt,
fel hyn y dywed arglwydd yw Israel. Gosodwch bob un ei gleddyf ar ei glun, ac ewch, cyniweiriwch o borth i borth, trwy'r gwersyll, a lleddwch bob un ei frawd, a phob un ei gyfaill, a phob un ei gymydog. A Meibion Lefi a wnaethant yn ôl gair Moses, a chwympodd o'r bobl y dydd hwnnw ynghylch 3,000 o wir. Canis dywedasau Moses, gysegrwch eich llaw heddiw i'r arglwydd, bob un ar ei fab ac ar ei frawd, fel yr hodder heddiw i chwifendith. A thrannoeth y dywedodd Moses wrth y bobl, chwi a bechasoch bechod mawr, ac yn awr mi a af i fyny at yr arglwydd, ond odyd mi a wnaf gymod dros eich pechod chwi. A Moses a ddychwelodd at yr arglwydd, ac a ddywedodd, och, pechod y bobl hyn bechod mawr, ac a wnaethant iddynt ddiwiau o aer. Ac yn awr, os maddei ei pechod, ac os amgen, dilea fi atolwg allan o'th lyfr a ysgrifennaist. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, pwy bynnag a bechodd im herbyn, hwnnw a ddileaf allan o'm llyfr. Am hynny, dos yn awr, arwain y bobl i'r lle a ddywedais wrthyt, wele fy angel a o'th flaen di, ar dydd yr ymwelwyf, yr ymwelaf a hwynt am ei pechod. Ar arglwydd a drawodd y bobl, am iddynt wneithir y llo a wneithau Aaron. Pennod 33. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, cerdda, dos i fyny oddi yma, ti a'r bobl a ddygaist i fyny o wlad yr Aifft, i'r wlad am yr hon y tyngais wrth Abraham, Isaac a Jacob, gan ddywedyd, ithad di yr hoddaf hi. A mi a anfonaf angel o'th flaen di, ac a yraf allan y Cananead, yr Amoriad, a'r Hethiad, y Pheresiad, yr Hefiad, a'r Jebiwsiad, i wlad yn llifeirio o laeth a mel, oherwydd nid a fi i fyny yn dy blith, o blegyd pobl war galed wyt, rhag i mi dyddifa ar y ffordd. A phan glywodd y bobl y drwg chwedl hwn, galaru a wnaethant, ac ni wisgodd neb ei harddwys amdano. O blegyd yr arglwydd a ddywedasau wrth Moses, dywed wrth feibion Israel, pobl war galed ydych chwi, yn ddi symwth y deiaf i fyny ith ganol di, ac y ddibethaf. Am hynny yn awr, diosg dy harddwys goddi amdanat, fel y gwapwyf, beth awnelwyf i ti. A Meibion Israel a ddiosg asant ei harddwysg wrth fynydd Horeb. A Moses a gymerodd y babell, ac a'i lledodd o'r tu allan i'r gwersyll, ymhell oddi wrth y gwersyll, ac a'i galwodd pabell y cyfarfod. A phob un a geisiau i'r arglwydd, a ai allan i babell y cyfarfod, yr hon ydoedd o'r tu allan i'r gwersyll. A phan aeth Moses i'r babell, yr holl bobl a godasant, ac a safasant bob un ar ddrws ei babell, ac a edrychasant ar ôl Moses, nes ei ddyfod i'r babell. A phan aeth Moses i'r babell, y disgynnodd colofn y cwmwl, ac a safodd wrth ddrws y babell, a'r arglwydd a lefarodd wrth Moses. A gwelodd yr holl bobl golofn y cwmwl yn sefyll wrth ddrws y babell, a'r holl bobl agododd ac a addolasant bob un wrth ddrws ei babell. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses wyneb yn wyneb, fel y llefarau gŵr wrth ei gyfaill, ac efe a ddychwelodd i'r gwersyll, ond y llanc Joshua, mab Nun, ei weinidog ef, ni syflodd o'r babell. A Moses a ddywedodd wrth yr arglwydd, gwel, ti a ddywedi wrthyf, dwg y bobl yma i fyny, ac ni ddangosais di mi yr hwnna anfoni gyda mi, a thi a ddywedaist, mi ath adwain wrth dy enw, a chefaist hefyd ffafr yn fy ngolwg. Yn awr gan hynny, o chefais ffafr yn dy olwg, hysbysa i mi dy ffordd atolwg, fel y thadweinwyf ac fel y caffwyf ffafr yn dy olwg. Gwel hefyd mae dy bobl di i'w y genedl hon. Yntai a ddywedodd, fy wyneb ac a'i ffyned gyda thi,
a'r rhoddaf o'r ffwystra i ti. Ac efe a ddywedodd wrtho, onid a dy wyneb gyda ni, nac arwain ni I fyny oddi yma. Canis pa fodd y gwyddir yma gael ohono fi ffafr yn dy olwg, mi ath bobl. Onid, trwy fyned ohono ti gyda ni? Felly my fi ath bobl ar agorwn ar yr holl bobl sydd ar wyneb y ddaear. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, Gwnaf hefyd y peth hyn a leferaist, o ble gyd ti ag efaist ffafr yn fy ngolwg, a mi ath adwain wrth dy enw. Yntai a ddywedodd, dangos I mi atolwg dy ogoniant. Ac efe a ddywedodd, Gwnaf I'm holl ddaioni fyned heibio o flaen dy wyneb, a chyhoeddaf enw yr arglwydd o'th flaen di, a mi a drigar haf wrth yr hwn y cymerwyf drigaredd arno, ac a dosturiaf wrth yr hwn y tostirwyf. Ac efe a ddywedodd, ni elli weled fy wyneb, canis ni'm gwel dyn a byw. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd, wele fan yn fy ymyl lle ac ei sefyll ar graig, a thra yr elo fy ngogoniant heibio, mi ath osodaf o fewn agen yn y graig, a mi ath orchuddiaf am llaw, nes I mi fyned heibio. Yna y tynaf ymaith fy llaw, am tu cefn ag ei di ei weled, ond ni welir fy wyneb.